Үтүө күн буоллун күндү тэтим саха араадьатын истиҥ истээччилэрэ, саха телевидениетын көрөөччүлэрэ бүгүн нэдиэлэ күнэ бээтинсэн. Дьол курдук, чэбдик биэрии үлэтин саҕалыыр. Эһигинниин бииргэ буола кэллибит мин ытааччы Индира Сафронова уонна режиссердар Николай Слепцов-Айдын, Мария Новгородова. Күндү истээччилэрбит оттон бу бээтинсэҕэ чэбдик биэриини үгүс истээччи кэтэһэн олороро буолуо, үгүс көрөөччү көрө сылдьара буолуо диэн эрэнэбин. Дьэ бу чаас устатын тухары биһигинниин бииргэ буоларгытыгар оччоҕуна элбэҕи билиэххит, истиэххит, иҥэриниэххит. Бүгүн Саха Республикатын эмтээһиҥҥэ булгуччулаах страховкалааһын пуондатын үлэтин туһунан билсиэхпит. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии-ипсии кэллилэр. Саха Республикатын эмтээһиҥҥэ булгуччулаах страховкалааһын территориальнай фондатын дириэктэрэ, Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурук бэрэстэбиитэлэ Александр Васильевич Горохов, ону тэҥэ бу пуонда дириэктэрин солбуйааччы Прокопий Алексеевич Дьячковскай уонна наука мэдиссиинэтин дуоктара, Саха Республикатын эмтээһиҥҥэ булгуччулаах страховкалааһын территориальнай пуондатын бэтэрээнэ Егор Егорович Борисов ыалдьыттыы кэллилэр. Үтүө күнүнэн! Дьэ билигин биһигини саха эрэ бүттүүнэ истэр, саха эрэ бүттүүнэ көрөр, онуттан били омыс диэххэ дии норуот билэринии бу тэрилтэ туһунан биһиги истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр анаан кэпсээн саҕалааҥ эрэ, Александр Васильевич. Дорооболорун, күндү күндү истээччилэр, көрөөччүлэр. Биһиги фондабыт эмтээһиҥҥэ булгуччулаах страховкалааһын фондата диэн былырыын 30 сааһа буолбута тэриллибитэ. Бастакы президент Михаил Ефимович укааһынан Николаев бу ОМС системата иэтиһэпкэттин биһиэхэ бары билэргит буолуо хас биирдии киһи страховкалаах, полистаах, ол полис туохха наадатый диэн, туохха туһалааҕый диэн эмиэ сырдатан ааһыахпыт. Бу ОМС системата Россия үрдүнэн бартан баар. Федеральный фонд обязательного медицинского страхования диэн биһи Москваҕа улахан бүтүн Российской Федерация үрдүнэн дьаһайар фонда. Биһи головной фондабыт диэн этиэххэ, онно хас биирдии субъекка территориальный фонд обязательного медицинского страхования диэн ОМС фондата диэн баар. Биһиги тэриллибит этин аһардым 30 сыла буолла. Былырыын биһиги үлэһиппит 104 киһи. Онно үс филиаллаахпыт. Мирный Нерюнгри Алдан диэн. Онно хас да өҥөсө представителлэр диэн бааллар. Бу эмиэ этин улахан соҕус тэрилтэ тугунан дьарыктанаҕыт диэн онно тугунан иһи бу биһи доруобуйа харыстабылыгар тугунан туһалааххыт диэтэххинэ кырдык эрдэнэн ааһыам этэ. Биһи бастатан туран икки улахан хайысхалаахпыт. Бастакыбыт диэн бу доруобуйа харыстабылын үбүлээһин уонна хаччынан хааччыйааһын диэххэ. Ити биир улахан сүрүн үлэбит. Иккис хайысхабыт диэн защита прав застрахованных диэн Оҕото бу биһиги хас биирдии полюстаах киһи быраабын уонна кини тугу ханнык өҥөнү медицинскэй өҥөнү ылыан босхо ылыан сөбүй диэни эмиэ кэтээн көрөммүт кини тугун быраабын быраабын харыстыылыгар турабыт. Ити улахан фондаттан хас биирдии региоҥҥа бюджет көрүллэр диэн субвенция диэн туохтуу финансистиирдээх ханнык буолар. Аны дьэ ол субвенция төһө буоларын, ханнык методиканан ааҕылларын, онно хайдах хас биирдии киһи хаччы-хаччы көрүлүөхтээҕин диэн ити улахан эмиэ методикалар бааллар, үлэлэр бааллар. Ону биһи хас сыл аайы онно бараммыт бараммыт буолуо билигин барыта дистанционно буолла. Биһи көмүскүүбүт методиканнан. Онно бу биһи бу эмиэ республиканскай правительство иннинэ взностар диэн бааллар. Эмиэ ол биһи үппүтүгэр хаччыбытыгар балыыһаларга киириэхтээх хаччыны эмиэ бүддьүөккэ көрүллэн аны биһи көмүскүүбүт. Ити дьэ методикаҕа улахан үлэ барар. Методиканы хайдах биһи уларытаммыт, хайдах биһи көмүскээммит элбэх оҕус үбү хаччыны бу республикаҕа аҕаламмыт балыыһаларга тиэрдэбит диэн үлэни ыытабыт. Ол курдук Буҕайах ыллаата биһи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев биһи правительствобыт онно депутаттар булан улахан үтүмэннээх үлэ барбыта. Ол хуотугар бу аҕыйах сыллааҕыта методикабытын уларытаммыт. Оттон коэффициеннар бааллар. Дьэ бу наһаа эһиги киирбэккэ ол коэффициены дакаастаан бу биһиэхэ маннык буолбатах, бу биһи ыраах нэһилиэнньэлээх пууннар бааллар. Олорго биһи биир методиканан буолбакка эрэ коэффициеммыт үрдүк буолуохтаахпыт диэн туруорсаммыт, ол коэффициены ыламмыт билигин элбэх хаччыны дополнительно диэхэ да урукку нормативтан эбии ылан сылдьабыт. Ол курдук бу аҕыйах сыл иһигэр 38 миллиард солкуобай дэҕинэ 5 сыллааҕыта билигин булаҕын биһиги бюджеппит 71 миллиард солкуобай буолан турар. Ол барыта биллэн турар балаһаларга тиийэр. Бу биһинэн биһи өттүбүтүнэн хааччыллан уонна страховой медицинскаларга тиийэн реестр туттарыллан кинилэргэ баран. Ол хамнас МТУ атлаһалларыгар уонна хайдах ити хайа хайаска ити хача барыахтаан эмиэ бартын көрүстэ олоробут. Ити биир улахан хайысхабыт үлэбит. Иккис диэн ити үтүмэннээх элбэх хаччы кэлбит хайдах биһиги кинини туттабыт диэн. Ханнык хайысха барыахтааҕый диэн. Уата омуос систематыгар хас баҕардын аайы бу маннык бу өҥөнү оҥоробун диэн оҥорон киирэн барбаккын. Улахан эмиэ маннык туохтар бааллар, законнар бааллар. Ол кодтар буллаҕына маннык этэллэр бу Төн кылгас эттэххэ туох диэн бу биһиги доруобуйабыт туохтан хаамый тутулуктааҕый диэн ханнык ыарыы хаамый элбэхтик дьайар диэн. Отон биллэн турар бу сүрэх тымыр ыарыыта, онкология, онно ити саахарнай диабет буоллун, өссө да атын тыҥа ыарыылара буоллун, олор дайаллар миэ доруобуйатыгар. Ол иһин ити хайысхалар элбэх олус үбү-харчыны көрөннөр онно бу тариф бачча буолуохтаах диэн методиканан ааҕаммыт ол балаһаларга тиэрдэбит. Онтон буллаҕына ол тиэрбиппин гына дьаны контрол барар. Өпкө туһаммыккыт бу үбү-харчыны балаһалар өпкө туһанан целевой не целевой диэн эп эмиэ биһиэнник туохтаахпыт хайыклаахпыт бэйэбит бэрэбиэркэлиир ол өттүгэр эмиэ үлэ барар проверкалар бараллар уонна балаһаларга өттүгэр алтыһабыт биллэн турар туох эрэ маннык баар буолуон сөп сыыһа туттаан хаптаан ол гынан баран уопсайынан билигин биһи систиэмэбитигэр барыта туох диэххэ сөбүй маннык кэмин кэрчигин биллэн уже улахан киһиттэн таһынан туохтар маны хуохтар нецелевой диэхэ нууччалыы туохтар маны туттаан хуох буолан турар эмиэ ити биһи үлэбит дианыбын онтон өссө вот ити защита прав застраховок диэн ди ити түгэр эмиэ биһиэхэ элбэх үлэ барар ол курдук хас биирдии ыарыһах буоллун хас биирдии биһи застрахованный диэн маннык туохтаахпыт терминнаахпыт ол застрахованный буоллаҕына биһиэхэ иитик хууран хуруйан обращение оҥорон вопрос биэрэр ол курдук бу 24 сылга 9 тыһыынчаттан тахса оннук иитик онно обращение киирбитэ бу биһи системабытыгар ол ону биһи эрэ буолбатах страховой компаниялар эмиэ онон дьарыктаналлар онон эппиэттииллэр онно ити түгэр көрөннөр буллаҕына биһиги эмиэ бу ырдатан биэрэбит кэпсээн онно бу маннык ыныктаахын диэн балыыһаларга да этэбит холоро тугара өйдөбүл суох буолар балыыһа өттүттэн уонна ырыаҕа өттүттэн ити өттүгэр эмиэ биһи ырытабыт көрдөрөбүт маннык буолуохтаах диэн онно маннык туох эрэ третейскэй диэххэ дуу третейскэй судья курдук буоламмыт онно бити хайысха барар ити эттим дии 9 тыһыынчаттан тахса ити обращение иитик киирбитэ биһиэхэ ол истибэбитигэр отон хоругунан да хоруйаллар интернеккэ даҕаны ити сайтпытыгар ыыталлар уонна ити страховой компанияларга эмиэ даҕаны эмиэ туохтар бааллар аһынай каналлар бааллар ити өттүттэн буллаҕына биһи туох диэн бааллар страховые представители диэн Оата этин аһардым биһи республикатыгар икки страховой компания бар. Этин бары билэргит буолуо. Ити страховой компаниялар Саха Медстрах диэн, онно Капитал медстрахование диэн. Ити икки компания биһи нэһилиэнньэбитин бартын ити мөлүйүөн мөлүйүөн кэриэтин нэһилиэнньэ бартын бэйэбэлэрин икки ардыгар Оттон Үллэрэн диэххэ дуу, хайдах дуу 15 бырыһыана саха медстрах, 15 бырыһыана капитал медстрахование, ити икки страховой компания бэйэлэрэ страховой представителлаахтар хас бэйэтин үлэлиир оройуоннарыгар. Ол страховой представителлэр республика дин тоҕуонча киһи. Ити өттүттэн булаана кинилэр эмиэ ыйытыы буоллун, маннык тугара ыарахаттар бааллар буоллунар информированное сопровождение диэн. Ол аата манна барыахтаахын, маны көрдөрүөхтаахын, маны гыныахтаахын диэн ыйан кэрдэн биэрэллэр. Онно ити система эмиэ турар. Единый контакт-центр диэн баар. Ол контакт-центр будер биһиэхэ 8800 нөмердээх горячая линия диэн тумлиҥҥэ эмиэ тугунан эттэххэ төлөпүөҥҥэ биһи үлэһиттэрбит олороллор онно хас биирдии ийэтигэ бартын Хоруйдуулар. көрөн истэннэр онно бу бэйэлэрэ хатаан эппиэттээбэтэхтэринэ страховой компанияҕа дуу балыыһаҕа дуу биитэр бу биһи Минздравпытыгар дуу ыытан ону тиэрдэн биэрэллэр. Биир даҕаны обращение оны биир да ол биһи дьоммут застрахованнарбыт ыйытыктара туоһа хаалбат. Ото бу 2024 сыллааҕы былаан туолла дуо диэн. 2024 сыл былааммыт барыта туолла. Эмиэ бу соторутааҕыта туох баар балыыһалары кытта барыларын кытта аак баттаһан барытын көрдүбүт. Би этэн ааһарыам этэ бу хүрбэ түөрт сыллаахха объемнар илдьибит биһиэхэ улаана стационар бар ол дьоннор балай киирэн ыһытан тахаллар биитэр амбулаторный бар онно стационар замещающий диэн ол аата була дневной стационар диэн или дневной стационар стационарнай онно амбулаторный өҥө барыта туолла тоҕон тоҕус тоҕус бырыһыан сүүс бырыһыан иһин барытын туолла ону биһиги көрөбүт онно туох баар үп-харчы федеральный фондатын биһиэхэ кэлбит барыта биһиэхэ туттуллан диэн туттуллан диэн хайаата балыһаларга тиийдэ ол иһин биһи көрөбүт бу балыһалар финансовый состояниелара хайдахтарый диэн биир да балыһа кредиторка диэххэ кредиторкалара иэстэрэ поставщик буоллун эм-тумп төлөбүрэ буоллун биитэр хамнас да өттүгэр дуу бары дьэ маннык үчүгэй диэххэ туунан бүтэрдилэр түмүгүнэн бүтэрдилэр урут алта сэттэ сыллааҕыта ити методиканы улаханы биһи кыайан өссө уларыппакка сырыттахпытына балыыһаларга кредиторка баар этэ билигин ити үөрэх иһин ол кредиторкабыт иһин суох баран биһи үөрэбит тойохна бары билэҕит ити майский указы диэн бар ол майский указынан укааһынан хас сыл аайы хамнас үрдээн иһэр балыыһаларга ол курдук быраас киинэ орто үөрэхтээх медсестралар кинилэрэ уонна ити санитардар кинилэр барыта майскай укааһынан баран иһэр билигин сүүрбэ биэс сылга ити биһиэхэ былааммыт эмиэ үрдүк икки сүүстэн тахса тыһыынча быраас орто хамнаһа буолуохтаах ол хачта биллэн турартан биһи эмиэ биһи фондабытынан үбүлээнэн балыыһаларга тиийдэр ити дьэ эмиэ хуоттаан ааҕан бу балыыһаҕа бачча штат баар бачча хаччыны өлөрүөхтээххит оччоҕуна бу иһи бары туох бар былааҥҥа барыта туолар диэн барытын биһи былаанынан оҥоробут Сөп салгыы сүчүдү кэпсэтиэхпит. Чөрөттон бу билигин анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар туох өҥөлөр баалларый? Ол туһунан сырдат эрэ. Здорово, Мин нууччалыы кэпсиим. Ну, во-первых, у нас этот год обозначен президентом России Владимиром Владимировичем Путиным, обозначен годом защитника Отечества. Да? То есть государство ну, на таком, на самом высшем уровне признает, что права и благополучие военнослужащих являются приоритетом в нашем государстве. И, соответственно, здесь, ну, в том числе благополучие по, как бы, по здравоохранению, да, по здоровью. Соответственно, здесь мы подключаемся уже как обеспечиваем финансами медицинские организации и организовываем вот это вот оказание такой медицинской помощи. У нас в территориальной программе появился новый раздел. он называется, о особенностях оказания медицинской помощи отдельным категориям ветеранов боевых действий. Да? При этом мы должны тут немножко разделить. Есть у нас, соответственно, военнослужащие, да, которые еще не демобилизованы. И есть военнослужащие, которые уже демобилизованы, соответственно, ну, с соответствующими документами, соответственно, с расторгнутыми контрактами. Вот. Что касается самих военнослужащих, ими занимаются только медицинские организации Министерства обороны. Да? Mm-hmm. Мы здесь говорим только о людях, которые демобилизованы. Mm-hmm. Мы в начале этого года подписали соглашение с Фондом защитников Отечества. И мы получаем каждый месяц от них данные, сколько военнослужащих у нас в республике есть, именно демобилизованных. Мы обеспечиваем им оказание всей необходимой медицинской помощи, всего спектра медицинских и реабилитационных услуг. У нас приказом Министерства здравоохранения появились ну, особенная должность в каждой медорганизации республики. Эта должность называется медицинский представитель. Этот человек должен оказывать ну, помощь и сопровождение ветеранов боевых действий на всем этапе вот, и им посещения больниц. Соответственно, да, и по финансам, вот как Александр Васильевич правильно отметил, у нас, ну, как бы ежегодно мы фиксируем увеличение субвенций, да, размера субвенций. Соответственно, по финансовой части вопроса тут у нас никаких проблем нет, все обеспечено, соответствующий объему также нами предусмотрен. Ханнык реабилитация баралларый оттон? Реабилитация ханна ханна сылдьалларый? У нас Биһиэхэ хас даҕаны доктор балыыһалар бааллар. Ол курдук ити республиканский реабилитационный центр диэн баар. Онно хас биирдии балыыһаларга эмиэ туспа отделение буолбакка эрэ отделение реабилитационный туохтар бааллар. Өҥөлөр оҥороллор. Ону объемнар биэрэммит эмиэ хайыыбыт. Хас сыл аайы бу этэн аһарбытым дии биһи бу амбулаторнай буоллун, диспансеризация буоллун, реабилитация буоллун биһиэхэ нормативтар түһэллэр. Холура дьэ бұны холура эттэххинэ ол 1 миллион ковидтан аҥаара стационарга барыахтаах, аҥаара амбулаторияҕа 30% амбулаторияҕа барыахтаах, там 1% реабилитация холобур курдук эттэххинэ реабилитация өттүн бу 25-ке үрдээҕин улаатыннардылар. Онно этэллэр бу улааппыт харчыны реабилитацияны үксүн үксүн булу да приоритет диэхэ нууччалыы СВО кыттыылаахтарын кинилэргэ медицинское показание баар буоланна оҥоруохтааххыт диэн этэллэр. Онно быйыл оттон эмиэ биир уратылаахпыт диэн Москва баар Бесчерда диэн ити постпредствоҕа бас бэринэр учреждение бар. Ол буллаан санаторий ол, ол былырыын быһыл бүдүүтэ лицензия ылла по медицинской реабилитации онно эти Тодуркаттан дьарыктанар онно билигин өссө бэйиттэн уже үбүлээн хачылаан ылынан ити СВО кытылаахтарын реабилитация эми умыс өттүттэн эмиэ үбүлэнэр буолуо. Оччоҕуна өскөтө бу анал байыаннай дьайыыга сылдьыбыт дьон кэлэн бараннар бастаан бу балыыһаларыгар бэйэлэригэр билистэхтэринэ балыыһа ыытар да? Оннук онтон мулаана биһи ити Прокопьевич этэн аһарда соглашение төрдүбүт. Ол соглашение буллаҕына фонд защиты Отечества диэн онно биһиги кинилэр биһиэхэ испиэһэк биэрэллэр. Онно ол испиэһэктэн биһиги хас киһи өҥөнү. Ылыахтааҕа диэн балыыһаларга тиэрдэбит. Сиһилии кэпсэтиэхпит сөп. Ол туһунан күндүс тээччилэрбит билигин рекламаҕа угуйукка барыахха, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Ыйытыылардаах айполлаххытына 32 11 66 32 00 66 нүөмэрдэргэ эрийэ сылдьаарыҥ. Тэтим Саха араадьыйата эһиэхэ анаан үлэлиирин умнумаҥ. Өссө төгүл итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун саха телевидениетин, тэтим саха радиотын истиҥ иһирэҕэстээччилэрэ, көрөөччүлэрэ. Чэрэ кэпсэтиибитин салгыы ыытыахха. Ол курдук маарыын биһиги ити реабилитационный центрдар туһунан кэпсэтэ олорбуппутчи. Ол туһунан өссө салгыы кэпсээрэ. Хайдах, ханна бараллар кэлэллэр? Биһиэхэ реабилитация диэн медицинскэй хайысхатынан буолар. Ол курдук сорох дьоннортон маннык диэн реабилитация уола барыта диэн санаторный курортный буоллун ити метрти фитнеска баран дуу хайаан дуу реабилитациянан буллахпытына эми эми үбүлүөхтээх хачылаах диэн оннук буолбатах. Ити омугас иһигэр киирэр медицинская реабилитация. Ол аата аан бастаан холобура эпэрээссийэ кэнниттэн бастакы хас эрэ күн реабилитация барар былааны ол кэлэллэр онно медицинскэй показаниенан бу маннык маннык туохтар оҕоллоҕут диэн оҕоллор диэн эмиэ туохтар бэрээдэктэр бааллар. Билиҥҥи медицина барыта клиническая рекомендация оказание стандарт оказания медицинской помощи диэн барыта инниктен хааччахтанан турар. Онно барыта ону четко уһуруллар. Бу маннык таах биһи эксперттэр буну көрөллөр. Онтон бу эпэрээссийэ кэнниттэн буоллун, ыарыы кэнниттэн буоллун, ол быраастар эн реабилитацияны барыахтааххын диэн биэрдэхтэринэ дьэ направление ылан баран балыһан направление ол центрдарга ыытар. Биһиэхэ бу республика республиканский центр лечебной физкультуры и реабилитации, медицинской реабилитации диэн баар, эмиэ биир улахан тэрилтэ. Онтугубут хайдан эмиэ билигин эмиэ бу Дьокуускайга эрэ буолбакка эмитэ республикаттан кэлбит туохтан эмиэ реабилитацияны бараллар. Ити этэн аһарбытым бэс чагданы, бэс чагда эмитэ урут санкурортное лечение диэн санкурортный хайысханан үлэлиир булаана билигин ити медицинскэй реабилитация эмиэ күүскэ киирэн эрэллэр. Ити восприятие эмиэ улахан үлэни ыытар. Андрей Сандаминович эмиэ бээтин биһи постоянный представительбит ылсан үлэлэһэ сылдьар. Ол курдук ол курдук ити СВО кыттыылаахтарын кинилэр урут бюджет суотугар эмиэ элбэҕи реабилитациялыыр буоллахтарына, билигин ити ОМС-ка киирдилэр диэтим, ОМС эмиэ өттүттэн хаччы эмиэ үбүлээн баар буолуоҕа. Ити үлэҕэ. Сөп. Чэрэ Егор Егорович кэпсэтиэххэ. Дьол курдук оттон бу ыраах сытар мөлтөх суоллаах-иистээх улуустарга бу чуолаан Арктика зонатыгар мобильнай оттон медицина үлэлиир. Аха, бу туһунан сырдатаргар. Үтүө күнүнэн бу кытыы уһук хоту сытар нэһилиэнньэлэр эмтэниилэр сүрдээх уустук этэ. Ити үлүгэрдээх ыраах эртэн кэлэннэр дьоннор улуус киинигэр киирэннэр улуус киин балыыһатыгар эмтэнэллэрэ эмиэ уустуктардаах. Холобура ити тугу ылан көр Уус Дьааҥы улууһун да онно ити Тумат диэн дэриэбинэ баар. Ол отон Депутатскайтан үтүмэннээх ыраах сытар. Онно муҥнаахтар тугунан бураанынан кэлэллэр. Ирдээн аҥарын, ирдээн аҥарын буллаҕына Урал массыыналарга олорсоннор онно киирэн оҕолоноллор, онно киирэн эмтэнэллэр. Онтон роддомтан таххан олоҕо эмиэ ол бурааҥҥа олорон Урал массыына ылан төннөр. Дьэ бу маны барытын ытаан интик туохтарбыт элбэхтэр нэһилиэнньэлээх нэһилиэктэр. Ол иһин буоллаҕына хаамый үчүгэй вариант уонна бу дьоҥҥо туһалаах буолуо диэн бу дьэ айанныы сылдьан тиийэн миэстэтигэр эмтиир киин тэриллибитэ. Ол киин тэриллэн билигин икки толору икки сыл эмтээтэ, үһүс сылыгар барда. Уонна буоллаҕына бу биһиэнтэн постоянно кэтээн көрөбүт. Ини булла бастакы туга манна ааҕан суоттаан Ил Дархан тугунан ыйааҕынан маннык көрүҥнэри киллэрийэй диэн хаччыбыт тиийэр дуу тиийбэт дуу эбии хаччыта көрдөһүөҕэй диэн ити федеральнай фондаттан баран эмиэ бу биһи айанныыр айаммыт наһаа ороскуоттаах диэн ону барытын федеральнай фондаҕа билиһиннэрэн уонна дакаастаан ол хаччытын ылан дьэ бу маннык бригадалар үлэлии сылдьаллар бу кииҥҥэ буоллаҕына икки үстэн тахха киһи үлэлии олорор. Олор буолла бастаан бу 13 артистка улуустарга аҕалаабыттара. Онно буоллаҕына ол биирдэ эрэ баран кэлии буолбатах, сылга иккилиитэ эҥин баран кэлэллэр. Сорох эргэ наада буоллаҕына өссө элбэхтэ баран кэлэллэр. Уонна онно тиийэннэр миэстэтигэр көрөн, миэстэтигэр улахан ыарыһахтары буллахтарына холобура манна эпэрээссийэлэнэр эҥин туруктаах ыарыһахтар баар буллахта манна ыҥыран бу республика балыыһаларыгар киин балыыһаларга эмтиибит эмтэтэллэр уонна буоллаҕына туга атын холобура миэстэтигэр эмтэниэх айылаах дьон баар буоллахтарына бу телемедицина диэн аны хаҥа үйэ ити көрүҥэ киирдэ. Ол хаҥа үйэ көрүҥүнэн буоллаҕына дьэ онно телемедицинанан консультациялааннар эмиэ эмтииллэр. Аны буоллаҕына наада буоллаҕына бу холобура Оройуон балыыһатыгар дуу хайа эрэ дэриэбинэҕэ дуу быраас тиийэн баран биитэ фельдшер даҕаны диагноһын иҥин быһаарбат түгэнигэр кини эмиэ бу сыындырга таххан консультациялаһар маннык ыарыһахтаахпын диэн ону ыарыһаҕы холобура ол телемедицинанан көрөннөр туох анализтардаай кардиограммата хайтаай иҥин диэччи итинни барытын төһө кыалларынан оҥорон бараннар быһаараллар манна аҕалабыт дуу иннэ эмтэнээт дуу диэн уонна ол эмтэнэрин хонтуруоллууллар өссө эбитэ Ону өссө ити буоллаҕына туох холобура биир бастаан көрүүттэн хаалааһын барбыта уонна диспансеризация оҥорон туоха учуокка ылан бу киһини хонтуруоллаан көрөн-истэн манна ыҥыран аны буолла өссө кэҥэтэн иннэ тиис оҥоруутун киллэрдибит эбии. Инньэ гынан буоллаҕына бу билигин хоту улуустарга стоматолог хаһан да үйэ тухары ити хоту улуустарга тиийбэт этэ. Ону буоллаҕына кэҥэтэннэр, дьэ билигин стоматолог тиийэн дьэ киһилии тиис-уос оҥотторуута аҕаланан эрэр. Бу быйылгыттан дуу, былырыҥҥыттан? Оо, былырыҥҥыттан уже икки сылым барда. Аны буоллаҕына туох өссө маны таһынан холобура ити арктическай улуустарга эрэ диэн буолбакка, билигин Ил Дархан эмиэ бу маннык ааҕан суоттаан көрүн бу Саха сиригэр киин да улуустарбытыгар туох кытыы нэһилиэктэрбит бааллар. Хуола ииһэ суох. Кытыы ол олорго бүтүннүүтүгэр сылдьыай диэн тугун кэҥэтэн иһэбит. Географиятын диэххэ сөп. Инньэ гынан буоллаҕына холобура иллэрээ сыл 23 тыһыынча киһини көрбүт истибит буоллахпытына бу ааспыт дьылга 24 сыллаахха уже 2-3 тыһыынчанан эмтээбит дьоммут ахсаана элбээн иһэр. Аны буоллаҕына үчүгэй диэн баар уонна бу туох эмп боппуруоһа быһаарыллан эрэр. Холобура урук биир кэмҥэ эмиэ араас түҥ-таҥ ыйаахтар тахаллар. Инньэ гынан аптекалар таһабаҥ ааспыттара. Аны буоллаҕына ити туохтары ФАПтарга, эннэргэ эмп атыыланарын боппуттар. Билигин ону төттөрү киллэрэн холобура бу быраас эмтэнэрин хуруйан биэрдэҕинэ миэстэтиттэн эмин атыылаан уонна ити туох бурдук государство уотугар бэриллэр эмтэр бааллар хааханы диэбиттээҥин дьону ону дьэ бүтүннүү биэрэн үрдүттэн эмтиир кыах үөскээн эрэр эбитэ. Оннуттан үчүгэй диэн туох буолла дии бу холобура ити хоту улуустарга мин элбэхтэ сылдьабын, онно көрөбүн. Ону балыыһа диэҥҥэ үктэммэтэх киһи буолнай буолар. Ол дьон туох ханнык буоларын дьылҕа хаан бэйэтэ быһаарар диэбиккэ дылы. Улаханнык ыарыйдахтарына эрэ бу биһи дьоннор туохтуубут балыыһа тиийээхтииллэр. Адьас бүтэр бүппүтүн кэннэ диэбит курдук. Ону билигин буоллаҕына тугу ол эрдэ ыарыылары быһааран дьэ холобура искэн ыарыыта буоллун, саахарнай диабет буоллун. Холобура саахарнай диабеттаах дьоннор ол саахардаахтарын билбэккэ сылдьыбыт хас да эмэ 5-6 сылы быһа сылдьааччы дьоннор бааллар. Билигин буоллаҕына ону тутатына быһааран, эмтээн, холобура урук биһи толкуйдуур этибит бу саахарнай диабет буолла даҕаны бу киһи оттон олох олорон бүппүт диэх курдук. Билигин эмп-том сайдан ити туох инник буолбатах. Киһи саахарнай диабеттаах киһи үйэтин моҥуур кэмэ кэллэ. Оттон диетатын тутустаҕына өссө ыдьыбат киһиттээҕэр өр олороллор дииллэр бат. Оннук били көрүнэр харанар буллахтаа дии. Бии доруобайбыт дии сылдьар дьонно холобура кырдьык бэйэбит доруобуйабытыгар. Оттон аһаҕастыы эттэххэ кыһаллыбаппыт. Өссө хороҕор эдэр хааскар төһө кыаллана буорту гына сатыыгын диэбит курдук. Онтон буллаана бу ыарыһах хайын булла бэйэтин кэтэнэ сылдьар. Инньэ гынан буллаана үйэтэ уһаан биэрэр ити булла. Онон дьэ ити бу сүрдээх үчүгэй туох киирдэ. Аны буллаҕына бу Уһук Илин региоҥҥа биһиэхэ хаха эрэ киһириэ киирдэ. Бу туохтаан тургутан көрүөҕэй диэннэр нуучалыыта пилотнай диэн аатырар. Тургутан көрүөҕэй, боруобалаан көрүөҕэй хаха иһигэр диэн. Ону буллаҕына то биһи барыспыт диэн урутаан этэммит, урутаан туохтааммыт хаччы туруорсан иҥиннээн иннэти киирэммит билигин бу биһи уопуппутун көрдүлэр. Онно хоту ити Россия бу Дальнай Востоктуга уһук дэриэбинэлэрэ эҥиннэрэ бата. Чэ, оттон манна диэн эттэххэ олох медицинэтэ суох олороохтууллар. Аатыгар эрэ хэпти. Ону буллаҕына билигин барытыгар итинник сирдэргэ киллэриэҕэй диэн. Итинэн буллаҕына биһи эмиэ киэн туттабыт. Холобура бу өйү-санааны уган Холобура территориальнай фонда аҥардас хаччы эрэ ол туора диэн буолбута өссө маны хаҥа идиэйэлэр хаҥа туохтары уган биэрэр эбит. Ону туохтаан ити инники баран иһэбит. Оннук эбит. Онон үчүгэйдээх. Төлөпүөн кэллэ көрсөбүт. Алло. Алло, дорооболорун. Дорообо. Мин маннык боппуруостаахпын. Мантута положительный оҕону сразу кытыга ыыталлар, потому что хаан аналиһыларга хаччы суох диэн. А гематез лабораторияҕа 9000. Бу сөп ту сыыһа дуо? Ити Манту диэн туох туберкулез ыарыытын быһаарарга туох буолар анализ буолар анализ реакцияны быһаарар ону буллаҕына ити ОМС-ка киирбэт дигинэн ол гынан баран ити вопростары барытын эһиги биһи туохтарбытын конкретно билиэххэ наада ханнык консультация тоҕо именно кытыга кытыга ол мантууну бэрэбиэркэлиир диэн сыыһа ону буолуохтаах ону ити 9000 ол гематеска билбэтим хас эбитэ буолла ол иһин эһи туоххутун төлөпүөҥҥүтүн хаалараарын ааккытын суолгутун биһи буллаҕына страховой представителбит эһиэхэ таххан баһарсыахтара тоҕо тоҕо хаччы төлүүгүтүй тоҕо маннык буолуохтаай онно хөпкө маннык буолуохтаахтын ыйан кэрдэн биэриэхтэрэ Онто итиннэ эмиэ биир ити кытыны тоҕо аныыллар идэ тыҥатын гыр баар дуу диэн уорбалыыр буоллахтана кыдьык кытына аныахтан сөп тура баар бука явно тыҥатыгар туберкулез дуу пневмония дуу туох дуу баар воспалительнай туох ыарыы диэн оччоҕуна ити кытынан туохтууллар кырдьык ол гынан баран барыта бу мин отон биһи толкуйбутунан ити бюджет суотугар уонна омой суотугар улуохтаах Онто ити имбэлиит оҕолорго туох эбит өҥө көрөллөр дуо бу обуон өттүгэр туох баарый Оҕолорго диэн эттиҥ Оҕолорго. Биһиэхэ булгуччулаах эмтээһиҥҥэ страховкалааһын уота туох баар нэһилиэнньэ барыта биир тэҥ бырааптаах. Онтон инбэлииттэргэ ураты өҥө дуу медицинскэй көмө дуу наада буллаҕына ити социальный фонд өттүттэн барар. Особенно ити ИПР диэн бар, индивидуальная программа реабилитации ол социальный фонд хаччы көрүлэр, үбү көрүллэр, онно кинилэр ол туохтарынан программаларынан инбэлиит оҕолору хааччыйыахтаахтар. Ити боппуруоһу эмиэ хороҕор уустук баа буолааччы бу ОМС-ка киирэр дуу, бу ол социальный фондуттан барыахтаах дуу диэн маннык ити икки көмө иккэрдигэр маннык мөккүөр үөскээччи олор диэхэ. Ону буллаҕына ити онно дьэ страховой представителлэр бу биһи дуу, Минздравтар дуу баһааран биэрэннэр ыйан кэрдэн биэриэхтээхтэр. Бу маннык бардаххына хөп буолар диэн. Сөп. Ото бу Егор Егорович эйиэхэ киирэбит сөп. Хирургтар биригээдэлэрэ бараллар да ити эппитим дии биһи бу көрүҥнэри кэҥэтэн иһэбит. Инньэ гынан буллана билигин аны ол миэстэтигэр тиийэн эпэрээссийэлэри оҥортооһун буолан эрэр эбит. Ити сүрдээх туох үчүгэй көрүҥ. Тоҕо диэтэххинэ киһи барыта манна кэлэн бараннар ити улахан балыыһаларга уочарат онно нэһилиэктээн улуустан ыраах баайта кэлэн эрэйдэнэллэр. Ону учуоттаан ити итидик миэстэтигэр баран эпэрээссийэлэри оҥоруой диэн. Били онно ити тугу оҥоттуур буоллулар. Искусственнай тугу сүһүөхтэри туруораллар. Ити курдук сүһүөхтэри. Ону буллан ити республиканскай балыыһа иккис нүөмэрдээх. Чөттө урукута хаҕалыыта областной балыыһа диир этибит. Дьон үксээн ону өйдүүр. Республиканскай балыыһа специалистэрэ бараннар инник миэстэ этигэр оҥороллор. Онтукам буолла биир өттүнэн үчүгэй. Эпте үчүгэй элбэх. Биир өттүнэн диэн буолбатах. Тугу баар буолла? Балыыһаларың анара улуус балыыһалара эмиэ уопутураллар туохтара хирурдара бу дьон эпэрээссийэлииллэрэ кыттыһан ассистеннаан диэн ону үөрэнэн диэн уонна бу кэнниттэн эпэрээссийэ кэнниттэн хайдах ыарыһаҕы таһаараллара эниҥин бүтүннүү билэн хаалаллар. Уонна буоллаҕына оттон улуус балыыһаларын туохтара базалара туһаныллар буоллаа дии. Һин элбэх билин туохтааны тутуу иһин балай да барда туох эмтиир тэрилтэлэр гиэнэ. Ол хорох илигэр буллаҕына онтукан били наһаа киэҥ курдук буолан хаалар. Ону ити туохтааммыт бүтүннүү итиннэ туһанан туох баар хапааһа барытын туһанаатыахтаахпыт биһи. Ол иһин инник ити выездной эпэрээссийэлэр буолар буоллар. Ону бастакына ити туохтар харах хиннэрэ хаҥалаабыттара. Улуустарга кэрийэ сылдьаннар үчүгэй баатык киһи бөҕөтө эпэрээссийэлээн туохтаан миэстэтигэр махтал бөҕөтүн ылан. Сөпчэрэ билигин угуйукка барыаххан, ол кэннэ бүтэһик түһүмэхпитигэр киириэхпит. Биһигинниин салгыы бииргэ буолуҥ. Атын ханаалга ханна даҕаны халбаҥнаамаҥ. Тэтим Саха радиота эһиэхэ анаан үлэлиир. Чэбдик биэрии үлэтин салгыы ыытар күндү истээччилэрбит Саха Республикатын эмтээһиҥҥэ булгуччулаах страховкалааһын пуондатын үлэтин туһунан кэпсэтэ олоробут. Ол эбэтэр оттон бары билэрбитини ОМС ХЭП туһунан кэпсэтэ олоробут. Билигин биһиэхэ түлүпүөн бар диэн эттилэр, көрсөбүт. Алло, дорооболоруҥ. Дорооболоруҥ. Эмтэн эһидэр киһи запись мыртыга түһэргэ запись суоҕунан платно баран түстиэстэр оны онтукпун миэхэ компенсацияланар да уохту диэн Ити вопрос эмиэ элбэхтик ыытааччылар. Биһиэхэ бу талон диэн баар эбит. Ол таломмут буоллаҕына ити ымырты, кыты ити инник высокотехнологичнай диэххэ медицинскэй ону оҥорор туохтар квоталарга ый иһигэр оҥоруохтаахпыт диэн. Аны холобура ким эрэ ыксыыр буоллаҕына, ким эрэ бу бүгүн тута оҥоруохпун наада диир буоллаҕына, биллэн турар ыарыах дьон барын оҥоро сатыыллар. Олор барыахтарын сөп, оччоҕуна информированное согласие о прохождении платных услуг диэн баттаталлар балыыһалар. Эһиги төлөпүөҥҥүтүн баһаалыста хаалларарын эрэ, биһи булла эмиэ специалистэрбит таххан эһэтиҥи да баһаарсыахтара, тоҕо платные ыыппыттарый, тоҕо бэйэлэрэ оҕорботохторуй диэн эти биһи эмиэ инник баһаастарга кыттыһар бэйэбит сылбыт сорукпут. Ити марын этэн аһарбытым бу маннык иитиилэр наһаа элбэхтэр отут тоҕуонтан таха тыһыынча иити киирэн турар бу сүүрбэ сылга. Отон токуйдан да көрдөхө холобура улуустааҕы быраас улууска ымырты оһох буллаҕа дии. Сөп. Олүн куоракка манна төлөбүрдээххэ ыыталлар. Босхону кэтэһиэн кэриэтэ эн төлөбүрдээххэ баран түс диэннэр. Онтон ол иһин бу сылтан сыл аайы биһи ити куотабыт ымырты кыты кини элбээн иһэр. Онно арааһынай ньымалар киирэллэр ол туох искусственный интеллект курдуктар. Ити өпкө ииталлар. Биллэн турар киһи барыта билигин ымырты кыты харааса баран наада. Ол гынан баран биһиэхэ ити марын этэн аһарбытым бэрээдэк баар стандарт оказания медицинской помощи диэн онно буллаҕына холобура ымырты кыты буллаҕына барылары суруллубат эмиэ бэйэтэ показаниях показаниялаах буолуохтаах биһиэтин улаханнык онно хайаабаппыт гынан баран хоротон өйдөөбөттөр ити кыты диэн компьютерный томограф наһаа күүстээх рентгенологическай рентген излучение нагрузка буолар. Ол иһин киһи мээнэ иниганаабат диэн этиэхпин Төлөпүөн бар көрсөбүт. Алло. Дараба истэбит аха. Алло. Алло. Истэбит, истэбит. Ай, олох сибээһэ мөлтөх эбит. Аһааттан дьэ аныгы технологиялартан эһиэхэ оттон син биир саҥа киирии бөҕөтө баар буолар буоллаҕа дьи. Аһаанытын туох саҥа киирии баарый? Прокопий Алексеевич кэпсиигин дуо? Да, конечно, вопрос очень хороший. Как мы, наверное, все знаем, у нас ну, республика одна из лидеров вообще в принципе инноваций. В России, так и, ну, можно, наверное, сказать, и в мире. Да? И на данный момент у нас разработаны специальные тарифы для, ну, как мы называем его, искусственный интеллект. Да, например, при прохождении маммографии снимок проходит через специальный алгоритм, который указывает на, ну, на какие-то вот особые области, на которые необходимо обратить внимание врачу. Эти системы, они, во-первых, здорово помогают сэкономить время врачу, да, то есть ему не надо будет вот, ну, ну, я не скажу, что вот сильно изучать, да, но это ему как, ну, как третья рука, да, как третья рука. И, конечно же, это система поддержки врачебных решений. То есть, когда врач будет осматривать человека, эта система, она будет автоматически ему также подсказывать, какую необходимую тактику лечения, возможно, да, какую-то применить, лекарственное обеспечение тоже. И важно отметить, что одно из этих решений разработано нашими местными ребятами, да, что, ну, несказанно нас радует. И мы ожидаем ну, еще большего прогресса в этом направлении. Еще больше решений, еще больше, ну, так сказать, денег будет, думаю, заложено в будущем на подобные инновации. Сөп. Аха, төлөпүөн кэлбит, көрсөбүт, махтал. Алло, дорооболоруҥ. Дорообо. Алло, дорообо. Дьэ, истэбит. Истэбит. Алло, дорообо. Саҥаран, саҥаран иһиллэр, ха. Дорооболоруҥ. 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 Үөһээ Дьааҥыттан бу. Тугу ыйытаары этии курдуктаанныт. Ити тугу Дьокуускайга ити кырдьаҕастар балыыһалара баар. Мен бу кырдьаҕас киһи оҥоробут. Ити балыыһаны наахайдыыллар. Аха. Эп. Аха. Аха. Саҥаран ис, саҥаран ис. Дьэ Бу аха сибээс билэ хойутаан тиийэр. Дьокуускайтан Дьааҥыттан. Ine буллана хаста балыа баары болора буллар бэпугуэт бокоту боруйуоттарга ити ити балыа тикси дебет уустуктардаах буолла куботалаагын наахтын хайдахты буолла оны эбэн биэрэллэрэ буоллар эбэн биэрэллэрэ буоллар Кырдьаҕастар балыалара. Наһаа үчүгэй иитааһын буолла. Кырдьык биһиги билэбит, биһиги олох орто кэрчигэһинэ средняя продолжительность жизни үрдээн иһэр. Ол иһин мына бу аҕыйах сылынан биһи оҕон сылы туруорбут буолуо, оннук тухпут диэн уонна ити инник кырдьаҕастар балыыһалара туохтара оннук өҥөҕө наадыйарбыт элбээн иһэр. Ол иһин ити сөпкө этэҕин, ити балыыһа наһаа оннук уочараттаах диэххэ дуу, кини дьон киирин барахта элбэхтэр. Ол иһин оттон олох хайдан иһэ баран иһэ ол баран истэҕинэ элбиирэ буолуо диэн этэ саныыбын. Ону ити кидик үһэ дьааҥыттан отто үһэ дьааҥыттан ирдэ дии. Кырдьык ити хайаска буоллаан ити Егор Егорович кэпсээн эппит проега өссө айдан барарыгар диэн биһи онтон Минздравтар диэхэ билигин Минздрав утумнаах үлэ ыыта сылдьар ити проекторынан барыларынан ити Егор Егорович этэн аһарда ити проект пилотный буолан бу Дальний Восток партия уонна Арктикаҕа Трутнев тугунан хордаҕынан тарҕатыллыаҕа онно ити Минздрав билигин ити хайдах өссө медицинскэй өҥөнү бу хотуларга айыннарабыт диэн үлэлэтэ сылдьаллар. Ону эмиэ быһаарыылар сотору таххаллара буолуо диэн этэбин. Чэ бэрт. Дорооболоруҥ, истэбит. Төлөпүөн кэллэ. Өтө күнүнэн. Уйбаан Тронтаев. Санааларбын ыытыым эрэ. Бу дьугу дьугуру тахсыбыты көрөн бастан байанай передача диэбитим ханы медицина эбит диye. Боппуруоһу манна дьугу дьугурускэ. Киһи үөрэр ээ, бу киһи кэпсээри үчүгэй буолааччы. Боппуруос маннык. Участковайга көрдөнөн бараҥҥын. Льготнай эмтэри, арааһынай ити сыаналаах эмтэр, чэпчэки эмтэр, страховкаҕа сөптөөх төннөрүллэр, сууматын төннөрүллэр эмтэр суумаларын ити медицинэҕэ терапевт быраас быһаччы оҥорор этэ ити табыгастаах буолуон сөптөөтө. Тоҕо диэтигин инбэлииттэргэ, кырдьаҕастарга ити хаама үчүгэй барыйаан. Янаат. Ити сүрдээх уустук боппуруоһу биэрдиҥ эбитэ. Бастатан туран, быраас финансист буолбатах. Кини ол үбү-аһы төттөрү биэриини быһаарар полномочията суох. Кини киһини эмтиир эрэ полномочиялаах. Уонна буллаҕына хаччы диэн буолла да хаччы, хаччы эппиэтинэһэ сүрдээх. Билигин буоллаҕына сыыһа-халты тутунна диэн буолла даҕаны барыта суут-сокуон хара сүрдээх ыарахан. Онон манна медиктэр букваллара кыаллыбат диибин мин. Маны быһаарыахтаахтар бу комиссия уонна страховой компаниялар территориальный фонда олор. Сөп. Отон кырдьык элбэх киһини кыйтара буолуо дии быйытыйытыыны. Өссө төлөпүөн бар диэтилэр истэбит. Алло. Алло, үтүө күннэн. Дорообо, һаай. Дьокуускайтан Владимир Узоннатов. Бу биһиэхэ сахаларга үрдээх күүстээх норуот эмчиттэрэ бааллар. Олор буллаҕына как бы незаконно курдук үлэлии сылдьаллар э. Олортон эһиги талан ылаҥҥыт туох эрэ бэри-бэри кыырдаҥҥыт тухайааҥҥыт ту омугус нөҥүө эмтииллэр буоллар под контролем наһаа үчүгэй буолуо этэ. Наһаа күүстээх эмчиттэр бааллар. Сөп. Ити кырдьык саха норуода атын даҕаны норуоттарга народнай эмчиттэр диэн бааллар. Онно ити федеральнай сокуоҥҥа охрана здоровья граждан онно мин туох баар маннык статьялар бааллар, ол статьялар былаана бу маннык буолуохтаах диэн этэллэр. Ол эппиттэр буллаҕына региональный Минздравтарга полномочия биэрэр. Ол Минздрав полномочиятынан ман аккредитация дуу тоҕо эрэ маннык балаһыанньа таххар. Мин аны билигин эдэр кыаҕым суох, Минздрав иһинэн ити балаһыанньа урут баар этэ, билигин даҕаны ити баар буолуохтаах эмиэ. Ону кырдьык билиэххэ наада. Ол гынан баран ити маарыҥҥытын эмиэ маарын эмиэ эппитим бу биһиги эмтээһиммит биһи эмтээһиммит биһи үбүлээһиммит барыта ити медицинский стандарт уонна медицинский клинический протоколларга хөп түбэһиэхтээх. Ол курдук ити народный медицина хомойуох иһин пока онно киирбэт. Биһи хаһан эмиэ ити кытайдар курдук үөрэтэн-үөрэтэн баран улахан комиссиянан Минздрав Россиянан аһардахпытына баар онтон хайыахпытын сөп эбитэ буолуо. Биһиэхэ остеопаттарга, мануальный терапевтарга бар да оннук омос Охта. Олорго Ыарыһах бэйэтин хуутугар эмтэнэр. Олорго эн киирэрэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Чэ бүтэһик ыйытыыбытын ылыахха. Алло. Алло. Дорообо. Жүгэ жүгэ здорово. Здорово. Бу бу биа буолла. Хайа. Ой. Тоҕо диэтэххэ ян үстэ хастан иин улаханнык туһалаабыт эгин. Балыыһаҕа да эмтээн тураҕын бэл онноор кубахтыыр тахха ооллуммуппар биирдэ быыһаан турардаах. Өйдүүгүн да. Бу дьаамыттан тороппун оҕонньор хаҥарабыт. Здорово, здорово, тороппун. Тэрэ, тороппун биэһон сыл буолбут көрбөтөҕө. Эх, о, bien, bien. А, да? Мин наандык дирин кыдьаас киһи Аа, блин, сойдум дьэ. Сеп, наһаа үчүгэй. Чэ, биримэбит түмүктэнэрэ аҕыйах түөрт мүнүүтэ хаалла. Үс мүнүүтэ хаалла. Төбөөҕүт баҕа санааларгыт. Ата мин бу биһи омуга системата хайдарыгар эми күспүтүн уохпутун үлээн туран үлэлиэхпит. Онно бу Егор Егорович эппит проектора, Прокопий Алексеевич эппит проектора искусственный интеллект буоллун, ити выездной үлэ буоллун, барыта үбүнэн хаччытан хааччыллыахтаах. Бу үөрэбин диэн тоҕо диэтэххэ бу айах-лааҕыта биһи туруорсуу вопрос былырыын киирэн коэффициент транспортной доступности диэн холобура бу киллэрэннэр 2 миллиард солкуобай эбиини ыламмыт ити проекторы оҕоро сылдьабыт. Ити курдук хайысхаларбытыгар барытыгар баран иһиэхпит. Онно тэн биллэн турар биһи ыалбыт, онно биһи Бэйэбитигэр турунар хорукпут диэн буолаа биһи нэһилиэнньэбит дорогой буолуохтаах, ыйдьыы уһуктаах, оны профилактиканы баран эрдэттэн көрдөрөн сылдьыахтаах диэн баҕанаалаахпыт. Сеп, Прокопий, баҕаһанааҕын этэн кэбис. Да, ну, для молодого поколения, как мы знаем все, да, мы до 35 лет тратим здоровье, наше будущее, поэтому всем ребятам ну, посоветую заниматься своим здоровьем как можно раньше, не уменьшать свою среднюю продолжительность жизни. Отоннук сөпкеттедим. Ага, Егор Егорович. Мен отон это хоту уонна ыраах олорон нэһилиэктэр дьонноругар этэбин бу айаннаан тиийэн көрөр, миэстэтигэр көрөр быраастарга сылдьыҥ. Тыа дьоно бэйэбит доруобуйабытыгар адьас ыксаатахпытына эрэ кыһанабыт диэн ити мааны эппитим. Оннук булуохтаах бэлэм кэлбит туохха бэлэм босхо эптиэ. Уонна туох баар бу көрдөрөр ыарахан уонна туох аппарааттарын илдьэ кэлбиттэрин кэннэ куоттарыман көрдөрөн иһиҥ киһи кэбириирэ үрдээх түргэн. Холобура ити хараҕын даҕаны, кулгааҕын даҕаны, тугун даҕаны барыта мөттөөн иһэр баайта. Сааһыран иһэр киһиэхэ ону эрдэттэн итини көрдөрөн, эпэрээссийэлэнэр булла эпэрээссийэлэтэн, эмтэнэр буллаҕына эмтэтэн, ачыкы наада булла ачыкы уруйтаран, илдиккэ туохтаан бу художество өҥөтүнэн туһанан иһин диэн ыҥырабын. Махтал бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэн кыттыбыккытыгар элбэх истээччигэ, элбэх көрөөччүгэ сүбэ-ама буолбуккут диэн эрэнэбин. Чэгиэн буолуҥ, чэбдик буолуҥ, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Онуттан тэтим саха араадьыйатын өрүүтүн истэ сылдьыҥ. Аныгыскы биэриигэ көрсүөхпүт.